Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, Sayyidil hamidina wasyakirin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Amin. Amma ba'du. Ashabal fadilah, masyayikhinal kurama, wa ulama'inal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para guru, para tokoh masyarakat, ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Hanafi Hasbullah, ajunan sè molja Kiai Khalid Basit, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para guru, nyo'on pangapora abdhina ta' bisa ngatorè penghormatan kalabân nyebbhut asma-asma agung ajunan sèttong per sèttong, namong tanpa ngorangè ta'zim bân hormat abdhina dâ' ka sadhâjâna ajunan sè abdhina sanget amolja'aghi tor sanget ngèstowaghi. Sahibul hajah wa da'wah, sè sekaligus Bapak Kepala Desa Larangan Dâlem, Bapak Saliman sareng sadhâjâ keluarga besar è tempat ka'dinto, sè jhughân abdhina sanget amolja'aghi, sareng sadhâjâ para ajunan, para hadirin, para undangan, para famili handai kaulan, ta' loppa jhughân ka-kanca tim penerbang. Arapa asmana? Nurul Hikmah. Di tim penerbang itu. Kenapa bahasa Indonesiana tukang terbang? Rebana. Tim penerbang, ya kan, tim hadrah Nurul Hikmah, sè abdhina sanget amolja'aghi. Pertama, abdhina sareng ajunan cè' wâjibbhâ asokkor dâ' ka Allah, bitalaffuz alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Abdhina sareng para ajunan è malem mangkèn sareng Allah ètakdirraghi bisa nyambhâdhâni undanganèpon Pak Kalèbun dâlem rangka pertama walimatul aqiqah Ananda Nahla Haqqan Nisa. Sè nomer dua, acara toron tana Ananda Syakila Firdausi Nuzula. Nèka dua acara. Pertama tèmangan, sè nomer dua toron tana. Pènter kèya, Pak, Ibu, nèka. Ghun-ghunna nèka cuma jhân bukan, tidak itu, Pak. Nèka dua acara, yang sèttong nèka, Pak, betul berkat dua epon, Pak. Tapè pas sèttong è sa'at mangkèn, walimatul aqiqah bân salameddhân toron tana kè orèng Madhurâ. Antara dua pottra kompoy dâri Bapak Kepala Desa Larangan Dâlem ka'dinto. Moghâ-moghâ kalabân rabuna bân du'aan abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Ana' sè kaduwâ ka'dinto, moghâ-moghâ sadhâjâna èdhâddhiyâghi ana' poto sè salihah, ana' poto sè ngabhâktè dâ' kaduwâ orèng towana, ngaghungè èlmo sè manfaat bân barokah, ngaghungè akhlakul karimah bân manfaat dâ' ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu, para undangan sè abdhina amolja'aghi, ghulâ posang, Pak, nèka pembahasan èkantangan sè ka'emma nèka. Napa èkantangan di Tremangan, napa èkantangan di Toron Tana, Pak. Tapè intina sarangkep, ya. Intina duwâ' ka'dinto sadhâjâ salameddhâ ana'. Ngatorè lèngghi para ajunan, èngonjhângaghi para ajunan, ka'dinto sadhâjâ niyat nyo'on du'a barokah dâ' ka ajunan. Apa-napa sabâb? Karna la yajtami'u qaumun muslimuna yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa stajaballahu du'aahum. Ta' akompol sèttong kaom dhâri orèng Islam, kadhi kaulâ bân panjhennengngan samangkèn. Yad'u ba'duhum, bâdâ sè adu'a ka sorang, bâdâ sè adu'a ka duwâ', bâdâ sè adu'a ka tello'. Wa yu'amminu ba'duhum, sè laèn sè ta' adu'a maos amin. Illa stajaballahu du'aahum. Angèng mostè ètarèma du'ana sareng Allah. Dhâddhi adu'a areng-sareng kadhi ka'dinto mostè ètarèma du'ana sareng Allah. Karna ta' ètarèma sèttonga, ètarèma sèttonga. Ta' ètarèma sèttonga, ètarèma sè laèn. Sadhâjâ ka'dinto, abdhina bân ajunan dhâggi' bâdâ sè adu'a, ghellâ' Kè Hanafi maos Fatihah, maos du'a, dhâggi' bâdâ kèyaè sè adu'a, abdhina bân ajunan maos amin, mostè ètarèma du'ana sareng Allah, karna ta' ètarèma sèttonga, sè laèn bâdâ sè ètarèma. Ka'dinto ghunana parkompolan kadhi ka'dinto. Mangkana èngonjhângaghi abdhina bân ajunan, pakalèbun nyo'on du'a dâ' ka ajunan. Moghâ-moghâ pottra kompoy sè kaduwâ ka'dinto sareng Allah èdhâddhiyâghi ana' poto sè salihah, ana' poto sè èkaridhoi sareng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sè, ya. Tapè kaulâ jhughân messenna ka tuan rumah acara mangkèn sè ngajhâk ghâbây bu-ambu. Ghâbây bu-ambu enjâ' lè du'aaghi bi' kèyaè, bâdâ Kè Hanafi, bâdâ Kè Kholil, bâdâ kèyaè. Èngghi la malè du'aaghi, tapè dhina la ta' osa du'aaghi polè, mon temmo sampè' kiamat umpama. Jhâ' ghâbây bu-ambu jhughân, du'aan rèng seppo jhughân cè' pentingnga. Sènga' rèng seppona tingkataghi du'aan bân lastarè salat, sempataghi. Mangkana, è Jombang ka'dinto abdhina pernah maca sejarah, manabi ta' kalèro. È Jombang ka'dinto bâdâ asmana Nyai, Nyai Latifah. Nyai Latifah ka'dinto sè noronnaghi Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasbullah, Kiai Bisri Sansuri, ulama-ulama besar. Salah sèttong rahasiana Nyai Latifah ka'dinto, manabi puput, manabi kalerressan hamil, beliau ka'dinto nyatana molaè tèndhâ, Pak, ghâmpang. Beliau ka'dinto manabi kalerressan puput hamil, namong ngatamaghi Al-Qur'an. Dhâddhi manabi kalerressan puput, nyai sareng kèyaè ngatamaghi Al-Qur'an, kèng ngala' 100 kalè. Loh, masa, oh? Dhina lupa ka 100, Pak, masa, oh? Dhâddhi saè nèka mon. Dhâddhi bilâ puput ngatamaghi Al-Qur'an 100 kalè. Kamu nih, Faruk nih, sempat kurang-kurang ya. Dhâddhi, ngatamaghi Al-Qur'an mon 100 kalè. Mangkana pottrana, keturunanna, dzurriyyatna bânnya' dhâddhi orèng-orèng besar, bânnya' dhâddhi orèng-orèng sè luar biasa. Apa-napa? Ternyata du'aan bângaseppo. Du'aul walid li waladihi ka kadu'ain nabiyyi li ummatihi. Du'aan rèng seppo dâ' ka ana', ka'dinto padâ sareng du'aan para nabbhi dâ' ka ommaddhâ. Dâri mangkèna. Lha mangkana abdhina bân ajunan sempataghi tekka bân marè sholat, du'aaghi pottrana. Ngèrèng adu'a kaangghuy ana'-ana' kita nyo'onnaghi kabhâghusân dhunnyana bân kabhâghusân akhèrat. So'onnaghi dâ'. Dâ' tamaso' è sa'at mangkèn ka'dinto doa bersama, ngatorè lèngghi abdhina bân ajunan sadhâjâ, tuan rumah nyo'on du'a dâ' ka ajunan. Tapè salaèn ka'dinto bân arèna sè ngadu'aaghi, sojudaghi dâ' ka Allah. Tengnga malem terutama, rèng seppo binè' terutama. Èngghi so'onnaghi ongghu ka Allah. Dan ghulâ bân panjhennengngan ma' sè nikmati samangkèn ngèrèng padâ karèna. Karèna bâgi bân. Ghulâ ngarèna ghulâ, sampèyan ngarèna sampèyan. Sè nikmati ghulâ bân panjhennengngan samangkèn ka'dinto. Kan kèng barokana du'aan bângaseppo bân para ghuru. Sè nikmati ghulâ bân panjhennengngan samangkèn. Mon ghulâ bân panjhennengngan mangkèn sholat apa dhibi' ka emma. Nèka kan barokana bângaseppo bân para ghuru bân lambâ'. Mangkèn ghulâ so sampèyan sholat pas samotè 40 arè, insyaallah ta' kèra. Ma' ollè apa samotè 40 arè, jhâ' sè wajib Ramadan. Nèka jhâ' èngghi, Pak. Di karo soro arè nang madem, abu. Santrè sè tobuk masjid, Pak, ta' mau seddheng. Yo, sapa sè tobuk masjid, mau ta' demagan, jhâ' la petteng, lu ki mondem. Dan dari kaburung sabu, Pak. Napa ollè pas sampè' apa, Pak, kula? Rasana ma' kèra ghulâ so sampè'. Dhâddhi, barokana du'aan bângaseppo, para ghuru, abdhina bân ajunan bisa menikmati akadhi sa'at mangkèn ka'dinto. Ka'dinto bukti nyata, jhâ' barokah du'aan bângaseppo, barokah du'aan para ghuru, ka'dinto nyata dan ada. Maka abdhina bân ajunan jhughân kodhu adu'a dâ' ka Allah, kaangghuy na' poto abdhina bân ajunan, sopajâ jhughân dhâddhi ana' poto sè saleh bân salehah. Bân moghâ-moghâ nandhâ sè kaduwâ ka'dinto sareng Allah èdhâddhiyâghi ana' poto sè saleh bân salehah, bi barakati du'aikumul mustajabah. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, pertama, jhâ' kaloppaè du'aaghi. Nomer duwâ', pendidikan. Ka'dinto sè penting. Mangkana rèng pona ka'dinto, bilâ matèna ana' bhâi, ka'dinto mostè kalabân kalimat tauhid. Tèdunna, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Insyaallah, ghulâ so sampèyan sampè' mangkèn cekka' nè. Biyasa tèdunna dididik maca syahadat. Nèka sampè' mangkèn ghulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, cekka'. Nèka pendidikan, mulai cilik ka ana'. Terros sampè' dibâsa lanjuttaghi pendidikan. Dhâddhi saamponna dâpa' ka pendidikan, nèka sè penting. Saamponna dâpa' ka pendidikan, umpama asakola, umpama mondhuk, dâpa'an dâ' compo'en dhâggi' kadhi ponapa rèng seppona jhughân melanjutkan pendidikan sè èkaollè è pesantren bân è madrasah. Anapa ghulâ ma' abahas nèka? Mangkèn ka'dinto saporana, saporana sebentar. Mangkèn ka'dinto kadhâng, kadhâng, sabâgiyân kadhâng èparosak, èpalontor sareng rèng seppona dhibi' compo', conto. Ghulâ di madrasah diniyah compo'. Bâdâ morèd madrasah diniyah ini, bi' ghuruna ngajhâr bi' teppa'. Dong, can ghuruna. Marèna mon dâpa' ka romana, jhâ' langsung nong-nyelonong maso'. Apa kadhi napa sakè' monok salam berbeda mon dâpa' ka romana, mon bi' rèng seppona èbukka'è labâng bân maso'. Anapa sampon langsung maso', jhâ' na'-kana' mangkèn bânnya' pertanyaan, ya. Anapa mon langsung maso' sakè', ya, tako' pa' bân pun parappa'na di acara laèn, ya, bân kana ganggu. Ganggu na ganggu. Dhâddhi monok salam mon èbukka'è labâng, ghuru maso', èngghi Ustaz. Lho, kan nomor kan kaya tongku. Monok salam dong ke rumah. Assalamualaikum. Setengah lima, teman. Dâri ngajhâuwâ, bapa'na lako ghi' ta' dâteng. Dhâddhi kan palèng nèka nyarè, "Assalamualaikum." Adâ' jhâ' ngoca' rapa'. Dhâddhi katello kalèna, "Assalamualaikum." Embu'na pas ngèdhing sè budiyâ. Berkah embu'na pas ngèdhing ka ajân romana. Polana paddhâng sè nolok salam teppa' kana'na. Pas embu'na ghighir. Uh, embu'na racong, lok-nolok salam sambut tamoy è dimma. Marè pas brujuk diceppot-ceppot. Kan embu'na tiana kosong, Pak. Oh, embu'na tiana. Engko' bi' Ustad. È sakola'an èajhâri nolok salam, dâpa' ka roma èpraktekaghi nolok salam cek-kocek melayang. Ta' bagosan kok terangnya. Nèka buktè manotor sareng Lestro TV. Bâdâ polè santrè mondhuk, santrè mondhuk nèko molèyan libur, molèyan bulân pasa. Molè ka Jombang, tèdung ka Brebes. Ka Brebes sampè' mara ta' lèma sobbhu, èjâgâi bi' eppa'na ghundhâ. Cong, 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 cong. Jâgâ, cong. Sabâlâ sobbhu. Bi' eppa'na ghundhâ. Apa? Tambhu'na ta' tarèma. La, Pa', la, Pa', la, jâgâ-jâgâi, Pa'. Nèser jârèya mondhuk abâjâng malolo. Tara, Pa', kok nèka? Polana mondhuk abâjâng malolo, abâjâng molèyan ta' wajib abâjâng, sanèka. Dhâddhi, pas wajib abâjâng mondhuk. Nèser polana mondhuk abâjâng malolo, Pa', rèpot nèka. Dhâddhi, dukungan artèna ponapa? Rumah tangga kan itu adalah madrasah pertama bagi anak-anak kita. Pendidikan sè saè, mangkana molaè dhicè' kènè', èngghi kadhâng bilâ Isya tengnga malem mon rèng-orèng maosaghi shalawat. Bilâ tèdungnga èmaosaghi kalimat tauhid, ètonton kalabân syahadat, ka'dinto pendidikan-pendidikan sè luar biasa. Sè dhâddhi kawâjibhân abdhina bân ajunan orèng seppo kadhi ponapa mengantarkan pendidikan na' poto sampè' dâ' ka jenjang sè luar biasa. Ka'dinto ponapa nyamana ghunana abdhina bân ajunan nyalameddhi è sa'at mangkèn, kadhi sa'at mangkèn ka'dinto, moghâ-moghâ bâdâ'â barokahna bân manfaatta. Amin, Allahumma amin. Rèng ponna ka'dinto palèng ngastètè para rabu. Rèng ponna ka'dinto biyasana. Biyasana, salaèn èdu'aaghi, biyasana tingkat tertinggi èsadhâkaè. Nèka insyaallah sampè' mangkèn ghi' berjalan. Dhâddhi, salaèn èdu'aaghi, èsadhâkaè. Ghulâ, bi' ghulâ sè bâdâ kadhungè, ghulâ ri-bâri nèka ta' kèngèng sataon. Tapangghi sareng orèng nyonjhângan tangkong 80, nyomot 90, ya, tolong. Ghulâ tanya, "Panjhennengngan pottrana saponapa, Pak?" "Lèma', yâ." Alhamdulillah, sareng Allah èparèngè dhâddhi rèng sukses sadhâjâ. Dhâddhi ghulâ tanya, "Ponapa rahasiana sampèyan?" Sobung laèn, yâ, ghulâ ana' lèma' èpamondhuk sadhâjâ. Ghulâ lambâ' ghi' ngodâna rèng nyangsara, ghulâ rèng tokang nyarè kaju, lako ghulâ nyarè kaju, kaju tono. Kaju tono nyarè ka attas, sè ngodâna sakè' tèlè jhuwâl. Kèng ghulâ ana' lèma' mondhuk kabbhi, ghulâ ta' andi' sè èkasadhâka'a, mon bilâ samènggu nèka. Bilâ samènggu ollèna sè saarè sabintel nèka kajuna, bi' ghulâ èkabisaghi ka nyaè, niyat kaangghuy nyadhâkaè ana'. Jhâ' ta' andi' ollè sè èkasadhâkaè. Dhâddhi makè kaju tono la èkasadhâkaè, jhâman lambâ'. Kèng alhamdulillah, kèng, alhamdulillah, ana' bân ghulâ èparèngè dhâddhi rèng sukses sadhâjâ. Ghulâ ngala' èlmo, ternyata sadhâkana rèng sukses. Mangkana rèng lambâ' nèka kadhâng bilâ katerbi'na ana'na èsadhâkaè. Ta' mampu sè èsadhâka'ana biyasana èpasaè. Ta' èngghi? Insyaallah mangkèn po-seppo lagi bânnya'. Masaè ana' nèng katerbi'na ana'. Nèka lagi bânnya'. Nèng katerbi'na, ompama katerbi'na Sennèn, èpasaè arè Sennèn. Sè ngodâ'ân katerbi'na Rebbhu, biyasana èpasaè arè Rebbhu. Terros sapanèka. Nèka rèng ponna. Artèna sadhâjâ ka'dinto du'a, sadhâkah, powasa, bân sadhâjâ ibâdâh lakar èniyataghi dâ' kana' potona. Lha mangkana ghulâ ghellâ' ngoca' sè ènè'matè abdhina bân ajunan samangkèn ka'dinto antara laèn barokana du'a bângaseppo. Karna bângaseppo ampon sè onèng ghulâ bân panjhennengngan kadhâng kèng kaollè, kèng katerbi'na ghulâ so sampèyan èsadhâkaè kadhâng. Kadhâng èpasaè, kadhâng èdu'aaghi, terros saka'dinto. Dâ' Abdhina bân panjhennengngan ngèrèng du'aaghi kadhi ponapa na' poto sè dhâddhi ana' poto sè saleh bân salehah, salaèn jhughân pendidikan sè luar biasa. Sè nomor tello', rèng seppo ka'dinto wajib ajâgâ akhlakul karimah, adidik akhlakul karimah. Mangkèn nèka mon nyator akhlak, saporana, mon nyator akhlak, ghulâ ta' nyontowaghi kellas bhurâ, è kiyaè laèn kadhâng sè pangajiân bânnya' nyontowaghi. Ghulâ ngala' ngandhingan, bhâi. Na'-kana' mangkèn ka'dinto, na'-kana' ngodâ, samangkèn saomoran ghulâ ka bâbâ, kembang. Ta' osa râ'-bârâ', ghân carana abhâsa bhâi la bânnya' ta' onèng. Lerres. Ghân carana abhâsa sè ta' bânnya' urusan pun. Bâdâ ghulâ dhân ri'-bâri' nèka, ta' ollè dhu bulân ora. Jhâ-onjhâ ka lompo, ongghu ka lèo. Ghulâ paghâ ka dhibi' kampèr, kampèr dua-duaan ka karokok ini, ka tamoy laèn. Habis pamator, yâ. Adâ' remma. Èngghi abdhina èyatorra lèngghi ka dhâlemma ajunan. Tarèma rèpot bi' ghulâ jhâ' ghâjâ sakalè, jhâ' rèpot aghi acara apa, yâ, bi' ghulâ. Abdhina èyatorra lèngghi ka dhâlemma ajunan, karana dhâri ngètèk, yâ, mon, yâ. Dhâri ngètèk, yâ, mon, yâ. Dhâri ngètèk, yâ, bâdâ. Bâdâ kèng lakar mungkin ta' onèng, mungkin kèng ta' onèng cara. Dhâddhi dhâri ta' onèng cara, ghulâ ta' mosè kodhâ'aghi. Dâpa' toron maghrib ka dhâddhi buru nèka. Ghulâ terro kaburu mangkana konjhângan, ghulâ tamoy kan, ghulâ la tamoy kan, kan onèng kèsa. Bâdâ kasokanna, Pak, sobung, yâ. Ghi mon sobung ta' kakong nèka, ghulâ bâdâ onjhângan, pokok dâ' rèng bânnya', yâ. Yâ bâdâ, yâ. Napa, Pak? Sobung. Ghi mon sobung ta' kakong, saporana èpon ora nèka ghulâ bâdâ onjhângan. Bâdâ, yâ, yâ. Napa? Sobung. Abit sè nèka, Pak. Mon sengaja, Pak. Ora kudu meneh bâdâ, Pak. Napa, Pak? Sobung, yâ. Kita nampa sobung ghulâ mangkadhâ. Bâdâ, yâ. Napa, Pak? Sobung, yâ. Kita nampa sobung ghulâ mangkadhâ. Bâdâ, yâ. Ghulâ la ta' sabbhâr dhâddhi bi' ghulâ sè bâdâ ghânèka napa, sè sobung napa. Torè padâ koca'aghi, ghi, bi' ghulâ. Pak, ghun sobung, yâ. Abit, abit, abit. Pas kemana tak sobung, yâ, yâ. Kèng kabbhu nèka rè-narè madhâjâ tana'a. Maksodda, Pak, èngghi kabbhu rè-narè madhâjâ tana'a. Panjhennengngan èyatorna èn-maèn. Yâ, apa maksodda orèng? Rè kan ghulâ. Bi' ghulâ natèna, oh, ghulâ pangartè, Pak, oh, sampèyan sè ngonjhânga ghulâ. Kabbhu rè-narè la madhâjâ sanèka. Èngghi lerres, Kèyaè. Èngghi, èngghi, Pak, ghulâ ngartè, pon tinggal sampèyan preman ghulâ mangkat, pon. Nèka ghulâ telat nèka. Ghulâ mangkat, coba rasa setengah jam, apa? Dah. Napa, Pak? Sobung nèka. Napa, Pak? Bâdâ. Napa, Pak? Repot nèka, Pak. Ghulâ posang nèka, Pak. Dhâddhi mangkèn cara mator, Pak. Nèka bânnya' ta' onèng. Nèka conto akhlak sè palèng mabâr, mabâr, kelas mabâr. Padahal rèng Madhurâ nèka bi' ghulâ dhingèn akrèna, aghâbây bhâsa ta' èngghi ghâmpang. Torè ghulâ tanya ka panjhennengngan, bhâsana Anes napa? Lèbâ. Ghâmpang, yâ. Anapa Anes nèka bhâsana ènyamaè lèbâ? Polana bentu'na mirip daun lèbâ. Anes ghulâ so sampèyan bentu'na kan mirip daun lèbâ. Bâdâ anes bân sobu nangka. Apa kata bân sobu lupa? Nyamana anes mirip daun lèbâ. Mangkana bhâsana ènyamaè lèbâ. Ètong, pangampon, lambâ' è zaman kerajaan mungkin, dhing kasapora tanangnga èsabâ' èlong, pangampunan. Dhâddhi nyamaè pangampon. Kan sanèka. Mon bhâsana Griki napa? Rajungan, ta' èngghi? Rajungan. Anapa mè' nyamaè rajungan? Polana panjhennengngan tinggal rumah kolong sorani, napa rampèn sarang sorani. Dhâddhi nyamaè rajungan. Nah, kan mangkem, bangun yang Madhurâ ini kan udah ada rapi di nangkrè. Di nangkre, aku pas pulang, buat di nangkre, nah, ibu udah ada rapi. Orang mau tak percaya sampai harus lanjut, lanjut. Anapa mè' rajâ. Sala ngara sambi rajâ. Dhâddhi nyamaè rajâ. Kan bâdâ artèna kabbhi. Ghulâ nangghâna bânnya' sè bâdâ artèna bhâsa Madhurâ. Nandhu' rajâ, anapa'an polè bânnya'. Èngghi mon mantan kan nyamaè mantan, mon nyamana soklotan kan. Dhâddhi nyamaè mantan, mantan makè dâlem rumah tangga, sè seppo ènyamaè mattowa. Artèna soro hormat papadâ so orèng towa. Ènyamaè mattowa, soro hormat papadâ so orèng towa. Sè ngodâ ènyamaè manto, laman paloman lè nyencel poto. Kan bâdâ artèna kabbhi. Bâdâ artèna ternyata apa sè orang bagus ya. Gini ngomong terus lagi lanjut nih. Bâdâ artèna apa ya? Dhâddhi kan carana bhâsa, boy. Mangkèn nèka. Dâ' ka'dinto kawâjibhânna orèng seppo. Dhâddhi, mulai dâri sè palèng mabâ sampè' sè palèng attas, akhlakul karimah, kawâjibhânna orèng seppo adidik bân ajâgâ, terros salaèn adu'aaghi bân memberikan pendidikan yang baik, ka'dinto aropa'aghi kawâjibhân orèng seppo. Mon nyator akhlakul karimah mangkèn kan, masya Allah, la ta' onèng sè tor mator. Santrè lambâ' nèka. Santrè mangkèn so santrè lambâ', insyaallah, insyaallah, la ngorangè, mangkèn ta' èlang total. Santrè lambâ' bâdâ è Mekkasân nèka carètana bâdâ santrè èkon-takon bân ngobângè ka Mekkasân. Cong, yâ, ko' mendaki aku ka Mekkasân, sareng kèyaè. Èngghi ka'dinto. Lè ta' bi-tabi, Cong, wa' tang jhârân è kandhâng ghibâ lambâ' ghi' jhârân ta' osom sepeda motor. Wa' tang jhârân ghibâ è kandhâng, Cong, èngghi. Malè ta' bi-tabi, èngghi, mangkat sampè'. Lè nyambi jhârân sè dâpa' ka compo'na. Ghi' sampè' sè dâpa' ka pondhuk, sampè' nyempet arè. Sampè' mandheng, dhâddhi parèksanè bi' kèyaè majhi' abit, Cong. Èngghi ka'dinto, Kè. Dhu tarombu ka Mekkasân èngghi. Sampè' tang jhârân èngghi. Majhi' abit, yâ, ètoppa' bhunten. Aku matè toppa' apa, Cong? Jhâ' ajunan ghellâ' ghun makon nyambi jhârân, bânnè makon nompa' jhârân. Dhâddhi, mulai mangkat sampè' molè, ghun ètonton jhârân. Jhâ' ghun ètakon sambi bânnè makon nompa'. Nèka santrè lambâ'. Mon santrè mangkèn, santrè ghulâ compo' ta' ka santrè laèn. Santrè ghulâ compo' soro mellè roko' 200 meter. Usaha nyambi sepeda motor aja laèn. Ghânèka nyarè toko sè palèng jhâu kasempadhân motor bâri' kalowar. Nyarè toko sè palèng jhâu, tapè dâpa' kanto mangkèn ghulâ mellè roko'. Ghânèka dâreng, mon ta' dâreng papegghâ' antaya sepeda laèn, ta' dâteng. Dâteng rè tonton ini. Arapa la papegghâ' rantaya ini? Soro mellè roko' san 50.000, kèyaè pamobâ rantaya pèssè. Aduh, kok rugi, iyâ, kok ngehori udah. Nèka santrè mangkèn, bilâ santrè mangkèn, kok santrè mangkèn. Dhâddhi dekadensi moral santrè mangkèn, kemerosotan akhlak. Kemerosotan akhlakul karimah ampon mulai terasa. Mangkana dhâbuna Kè Hanafi, la èto'aghi dhâddhi orèng sè bhâghus bân lebur dâ' ka kabhâghusân. Nèka. Ka'dinto sè iyâ. Mangkana, tamaso' sala sèttong kawâjibhân dhâri orèng seppo, salaèn memberikan pendidikan, èngghi ka'dinto ajâgâ akhlakul karimah è sa'at mangkèn. È tengnga-tengnga zaman sè ampon kadhi samangkèn ka'dinto. Salaèn panèka, ghân ghulâ nyo'ona dâ' ka ajunan. Ana' sè kaduwâ ka'dinto nyo'ona du'ana moghâ-moghâ dhâddhi ana' poto sè salehah. Salaèn ka'dinto biyasana mon tèmangan, ghulâ lakar nyo'onaghi du'a jhughân, moghâ-moghâ rèng seppona èparèngana kamampuan sareng Allah kaangghuy adidik kalabân samporna. Amin. Ka'dinto jhughân du'aaghi. Dhâddhi rèng seppona du'aaghi mandhâr èparèngana kamampuan memberikan pendidikan kalabân samporna. Apa-napa sabâb? Karena tugas rèng seppo, ca'èpon abdhina ghi' bhuru, ka'dinto ghi' berrâ' melanjutkan pendidikan, melanjutkan manapa terros adu'aaghi, melanjutkan pendidikan, bân mengajarkan, bân ajâgâ akhlakul karimah, ka'dinto bânnè tugas mang-ghâmmang para rabu. Mangkana, ka'dinto rèng seppona jhughân du'aaghi, moghâ-moghâ èparèngana kamampuan bân partolongan dhâri ajunanèpon Allah kaangghuy mendidik kalabân samporna. ikhlas, bân jhughân bisa mendidik akhlakul karimah kalabân samporna, bi barokati du'aikumul mustajabah. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sè diharapkan para rabu sè sami molja. Sè terakhir, salaèn ka'dinto jhughân tantona abdhina bân ajunan adu'aaghi, moghâ-moghâ ana' ka'dinto dhâddhiyâ ana' poto sè salèha, ca'èpon ghellâ' rèng seppona mandhâr èparèngana kamampuan, saka'dinto jhughân moghâ-moghâ du'a ka'dinto abâliyâ dâ' ka ana' poto abdhina bân ajunan sadhâjâ. Amin. Karna abdhina bân ajunan ka'dinto adu'aaghi orèng laèn, hakikatta jhughân adu'aaghi abâ' dhibi'. Adu'aaghi bhâghus dâ' ka orèng laèn ka'dinto hakikatta kabhâghusân jhughân bhâkal abâli dâ' ka abdhina bân ajunan. Mangkana adu'aaghi orèng ka'dinto, abdhina bân ajunan adu'aaghi sè bhâghus, bân è dhâlem nalèkana èso'onè du'a kadhi ka'dinto, abdhina bân panjhennengngan pajhât ikhlassa adu'aaghi orèng laèn kalabân du'a kabhâghusân. Apa-napa? Abdhina bân ajunan jhughân bhâkal èparèngè sareng. Mangkana bilâ bâdâ orèng, manabi ta' kalèro keterangan, bilâ bâdâ orèng adu'aaghi orèng laèn sè padâ Islam, maka bâdâ sèttong malaèkat sè adhâbu, "Amin wa laka bimislin." Mon abdhina bân ajunan kaulâ so sampèyan adu'aaghi orèng laèn, si A, ta' kalèbun sami mandhâr salameddhâ, misalkan. Ka'dinto bâdâ malaèkat sè maos è adâ'ân kaulâ so sampèyan, "Amin. Mandhâr ètarèma du'ana sampèyan, ta' kalèbun mandhâr salameddhâ. Wa laka bimislin, bân sampèyan jhughân sanèka." Dhâddhi, bi' malaèkat jhughân èdu'aaghi, sampèyan jhughân sapanèka akadhi du'ana sampèyan. Adu'aaghi bhâghus, ta' kalèbun mandhâr èparèngana tekka hajhât, sakeluarga mandhâr èparèngana tekka hajhât. È adâ'ân, è sampèng kaulâ bân panjhennengngan, bâdâ malaèkat sè maos, "Amin. Moghâ-moghâ ètarèma du'ana sampèyan. Wa laka bimislin, bân moghâ-moghâ sampèyan jhughân ollè akadhi nèka jhughân, tekka hajhât kèya sanèka." Dhâddhi, du'a kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka orèng laèn, ka'dinto aropa'aghi sèttong du'a bhâghus abdhina bân ajunan dâ' ka orèng laèn, ka'dinto aropa'aghi sèttong kabhâghusân dâ' ka abdhina bân panjhennengngan dhibi'. Dâ' mangkana adu'aaghi sa'at mangkèn ka'dinto, moghâ-moghâ abdhina bân ajunan jhughân mèlowa barokana. Amin, Allahumma amin. Mangkèn nèka bânnya' rèng ta' parcajâ ka barokah, bulâ. Bulâ ghân nyator nèka. Cuma ada barokah mon bâi mangkèn sè lambâ' barokah, wah, itu sudah nih. Malah barokah mon bâi sè pas, mulai lambâ' barokah. Barokah itu sè nyata dan ada. Barokah itu sè bâdâ. Barokah itu ziyadatul khairi, atambâna kabhâghusân. Mangkèn bânnya' rèng ta' yakin, malah barokah mon bâi mangkèn. Bahkan bâdâ sè nyaos sanèka, mon korang oca'an bhudhâ, ècapo' panyakèt pang-pang. Rèpot mon ècapo' panyakèt pang-pang, ya. Bânnè maso' angèn, nèka pang-pang, terrossaghi dhibi', pengko. Pang-pang nèka kan ghulâ, ya. Jadi, makè ghulâ nèka, maka malarat, ghulâ menanya, ramè sèttong tempat. Ghulâ kerama ka Fadilatil Ompu, ghulâ sè nyaos, ya, bâbâ, orang akan seppo, ghulâ, seppo. Nyaos, "Cè', bisa sampèyan sè majâr ghulâ makè sampèyan na'-kana' bilâ. Lu tao ka bâdâng sampèyan nèko, wah." Rèpot, ya, yang ghulâ. Sampèyan majâr ghulâ na'-kana' bilâ, sampèyan lu tao ka bâdâng nèko. Berarti ini ghulâ yakin ini, Pak. Sampèyan na' jurusan taman, kok. Sampèyan na'-kana' binè, sampèyan jâ'-bâjâ' na'-kana' ghulâ sè nomer tello', ya. Maksudnya, kok, jadi ngakan ngaji, ngaji ta' rajin, ghulâ lagi anak dua. Berarti sampèyan kan jâ'-bâjâ' anak ghulâ nomer tello'. Pas sampèyan malè ka ghulâ tao ka bâdâng, ya, nèka. Rèpot orèng rèya, coma penyakit pang-pang, ya, bâbi ghulâ nèka. Rèpot, ya, coma penyakit pang-pang, ya. Dhâddhi, mangkana mon bâdâ kabhâghusân, dhâddhi masyarakat saos sè penting ka'dinto bhâghus bân manfaat, mèrèp pondhuk kan sanèka. Dhâ' ghulâ bân panjhennengngan mandhâr mèlowa barokana, karna mangkèn ka'dinto bânnya' orèng ta' yakin ka barokah. Padahal barokah ka'dinto nyata bân bâdâ. Nyata bân bâdâ. Torè, kadhâng. Kadhâng ghulâ ra-noraè, Pak. Ra-noraè nèka. Nèka ghulâ acarèta masa lalu nèka mon acarèta bâ'. Ghulâ lambâ' pondhuk. Ghulâ pondhuk lèng-ngallèng. Ghulâ pondhuk lèng-ngallèng, sala sèttong pondhuk ghulâ sakellas lambâ' bâdâ ghulâ nèka palèng budhu, Pak. Tentu. Sakellas nèka ghulâ palèng budhu. Bâdâ kanca ghulâ nèka padâ budhuna, èngandi kalebbiyan sèttong nèka tèngan. Bilâ ollè 5 mennit è kellas, tama tèdung, jahil kan bukan. Oh, benar ya, apa jahil, jahil kan setengah mampu. Lah, padâ budhuna nèka, Pak. Dâri budhuna, duwâ nèka bi' ustad lambâ' èpalaèn è kellas, sampè' bun pojok. Walaupun sakit kan sè pojok, lawan duwâ bukan jadi, lah, padâ budhuna. Jhâ' la tèdung, la tèdung, sè pikir, oke, oke, sekelas. Nèka ustad nang duwâ. Pon la padâ palèman. Ollè ngarana ko' 7 taon, 8 taon, makin bâ' kok. Ghulâ bâdâ jhâng-jhâng ka acara Madhurâ, ka bârâ', ya, torna nèngghi, ya, ya. Acara napa? Jihad. Panjhennengngan ceramah nang nèka dhibi', insyaallah, kaduwâ. Ghulâ ngoca' alhamdulillah. Mon sakèng rèng-kon-rèngkonan, mon èkaduwâi, ghâmpangan, ya, bhâsa tadi. Alhamdulillah. Sareng pasèra, sareng sèttong bhâi jhubâ', ya. Cèpon ka'dinto kanca kellassa ajunan dhibi'. Ongghu ghulâ terkejut, Pak. Masa iyâ, ya, ghulâ? Ghulâ èngghi, ghulâ èngghi. Malahan ngèrèm salam ka ajunan, ya, cèpon dhimin bânnè namong sakellas sabangku, ya. Aduh, bener. Bener, ya. Apa-apa, aduh, bener. Ghulâ ta' kowat yakin, ya. Atèna ghulâ ta' yakin. Dhâddhi, la napa bâkto la kèra pa' bulân ghi' panèka, nèka sè ghulâ mangkat. Dâpa' ka tempat ta' kabhunga ongghu, kabhunga ongghu. Dhâddhi, ghulâ la padâ bânnè. Iyâ, kaju-kaju, adu, rèng-rèng, kan ghulâ nèka mangkat ka, goblok. Sè sabangku padâ goblok kerja, kan ghulâ. Ghulâ ma' ta' yakin atè, dhâddhi ghulâ akoto ka èssè ka penata acara. Ustad, ghulâ kan semangat, dhâddhi ghulâ bherri' budi. Kanca ghulâ nèka ongghâ kadhâ'. Wong èngghi saè. Maksodda ghulâ napa? Ghulâ ta' ollè tèna, Pak. Yâ ghulâ ta' padâ yakin, yâ. Ampon kanca ghulâ nèka ongghâ, ghulâ bâdâ è bâbâ, ongghu ghulâ ngètèk è bâbâ. Ngètèk ghulâ rumah sakit dari lama nènèng ghulâ. Tapi ternyata apa sè terjadi? Subhanallah. Saè luar biasa ceramah. Ayat Al-Qur'an dan hadis, insyaallah, kèra-kèra lerres saja. Saè, intonasina, tinggal mau pidato mereka. Intonasina saè. Ongghâ bân korona sowara saè, mon ghulâ nèka kèng ora bâtang. Mon ghulâ nèka saè. Ghulâ dhibi' kasambu' ibu. Wah, ollè, ini matè. Ampon kèra kasingana kan tadi katoron kadhâ', kan ghulâ udah mulai kadhâ', alhamdulillah. Kèra ghulâ udah mangkat apa kita mau tujuh polè. Apa padâ nètèna ya, lah. Apa mau tujuh polè? Padâ nètèna ya. Pon kèra kasingana padâ malè ghulâ tanya, tanya kadhâ', kadhâ' dulu, oke. Pon sè kabetta, sè kaceramah ibu polè. Polè ibu. Kan cè' la ta' patu maju, kok. Engko' ku tao, iyâ. Oh, mau tao, iyâ, kok. Ma' polè, kok, kan rèng laèn, kan jârèya, kok. Engko' sajân rèya, kok, cuma kadhâ' onjhângan, kok. Sè ngandung motor ta' kaprangè, kok. Tako' ta' mosè kabenta. Ini kan pakai sabun, kok, kabenta dhibi', kok. Kok, kan ta' tao. Pak, ini ketua lainnya, dia kan udah mundur, kok, lagi pakai. Iyâ, kok mau ada di dalam? Tao. Iyâ, kok. Iyâ, kok mau bilang, iyâ, iyâ, lah, kok. Ai, jadi kan merembung ada, aku turun. Aku mau tak iyâ, iyâ, iyâ. Ternyata barokahna guru ya, betul. Barokahna masyayikh ya, betul. Barokahna bapak sepuh ya, betul. Èngghi, Pak. Ternyata barokah ka'dinto nyata dan ada. Nèka abdhina bân ajunan kodhu meyakini ka'dinto. Tamaso' èpon abdhina ghellâ' sè ènikmati abdhina bân ajunan ka'dinto. Barokahna du'a bân seppo bân para guru sè ènikmati abdhina bân ajunan. Mangkana payakin barokah ka'dinto bâdâ, setiap amal saleh ka'dinto mostè insyaallah bâdâ barokahna. Bân amal saleh abdhina bân ajunan è sa'at mangkèn ka'dinto. Moghâ-moghâ abâkka barokah sè rajâ dâ' ka abdhina bân ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto. sè jhâu dhâri pangaonèngan bân kaalèman ka'dinto. Nyo'ona sapora bân nyo'ona sapora'aghi. Matang sapora bân abdhina nyo'ona du'ana dâ' panjhennengngan. Manabi umpama ceramah abdhina ka'dinto bâdâ sè sala, bâdâ sè kalèro, bâdâ sè lopot, bâdâ sè korang, moghâ-moghâ abdhina èsapora'a sareng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Manabi bâdâ sè lerres ka'dinto hidayah bân ma'unah dhâri ajunanèpon Allah. Nyo'on du'ana jhughân, moghâ-moghâ ètarèma'a sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator korang sareng lebbina nyo'ona pangapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum.